umntu ovana nezilumko naye uba sisilumko, ke yena otshomana nezityhakala uyenzakala. Funda ke mem uchapter 18 verse 24. Kwalapho kumathi ezenze. No, not izenze, iProverbs, imizekeliso. Sifunda kuZafobe chapter 18 uverse 24. Ufundeka ngolu hlobo. Itshomi ezininzi ziyamvuthulula umntu, kanti ke sikho sona isihlobo esithembekayo kunomntakwenu. Itshomi ezininzi ziyamvuthulula umntu. Hallelujah. Ovana nezityhakala. Hallelujah. Ovana nezityhakala. Ithi leyam umntu ovana nezilumko naye uba sisilumko, ke yena otshomana nezityhakala uyenzakala. Ovana nezilumko naye uba sisilumko, ovana nezityhakala uyenzakala. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 18. Itshomi ezininzi ziyamvuthulula umntu, kodwa yena ovana naye hallelujah. Itshomi bangcwele ufuna uyithetha nje namhlanje icace. Itshomi nayo. Itshomi ndibe nazo gqithi. Itshomi yona nto endibe nayo kulo mhlaba, azixabisa futhi itshomi. Hallelujah. Kodwa njengoba ndikhonza uThixo ngoku, itshomi andinayo. Hallelujah. Hallelujah. Usurvive njani ngaphandle kwetshomi? Hallelujah. Into endinayo nini bazalwane bam endikhonza nabo, anisozitshomi zam, ningabazalwane endikhonza nabo. Hayi uyaphosisa itshomi yakho uMagubhula. Asotshomi yam utata Magubhula. Hayi. Umtata endikhonza naye. Hallelujah. Uyabona le nto kuthiwa yitshomi. Itshomi ingxaki. Itshomi uzaba kunqobuza itshomi, ngoba uba ungahlala phansi nonyana umlandeli umbuzisisa uba lo tata uthi wawuxoxa naye nazana njani naye, uzakuxelela uba kwakuyifriend yam okanye yifriend yam, andimazi noba unazo na itshomi. Kodwa ukuva istatement setshomi sithi sikulindile thaveni, itshomi ke leyo. Abanye babengakwazi nokutshaya, bafundiswa zitshomi. Hallelujah. Umyeta itsala bukho apha imsahe kuthiwa itsala erongo, sitsala kakhulu, bakutreyine itshomi. Kaloku umakala kanjalo kuthiwa kumakala nya, ungamakali kanje zandatshaya kaloku ngakhange ndilibone seliphuma ngemkhulu. Utreyiniwe. Awavula wayenza nje laa nto. Utsalile langena rongo, wathimla wathi wo usunxana. Funeka ulitsale ngolu hlobo ulithi litsho lithi kamnandi. Yitshomi ke le ikutreyine, iyakujoyinisa entweni ezingalunganga. Itshomi bazobha itshomi ibaleke mntanam, iba nabantwana ofunda nabo. Xa sokungena kwezinye idepartment ihambela kude naloo nto le, kaloku ndingabantu endifunda nabo. Hayi andisozitshomi zam. Hallelujah. Otshomana nezityhakala
phezulu achomane nowangasentla athe vuka ekuseni athi ndiyabonga bawo athe lala ebusukwini sendiyalala mdala wetsuku lithi niqhubeka wengamajolo ochomana nezulu umahluko uyabonakala Bongamelanga bandile endaweni ethile kodwa ndile because zizawuthini iitshomi zam. Hallelujah. Thini itshomi nakunyana nomteleza bayakwazi bayikhaya phakathi kwentaba. Ngane ndivuke ekuseni bukho mfana wam ndikhwazi iitshomi zam. Hey niyaya namhlanje sike. Iphendule itshomi hayi suka ndiyi. Akekho namhlanje umisi. Phile ngoba idonena ngoba ke ngikwaze nenye. Uyaya mfethu. Hayi ndiyi. Ngoba hayi ubana bayi khwele ebhedini. The following day xa ndifika esikoleni to homework. Zijonga itshomi zithi nansi. Hayi bo bayithatha apho abantu bebengekho. Bayi. Itshomi iyakwazi ukuxelela into ingayenzi yeke wena uyenze. Itshomi. Hallelujah. Itshomi yamoyelisela umntu kuba sayeyela into engabisoyelwa ndodwa. Hallelujah. Ayibangcwele bandiyithethe konke sakhumbulile sixolisene noSis K hayibo. Uyathi uma umntelezayo umthelwa ngamxela hayi siyamaza ngekho. Hallelujah. Uripotile. Hallelujah. Itshomi. Funda verse 18. Chapter 18. Siyathanda siyagoduka. Sifunda verse 24. Itshomi ezininzi ziyamvuthulula umntu. Itshomi ezininzi siyamvuthulula umuntu. Hallelujah. Ndithetha pha endlini Friday sipha endlini and utata Morolo unifonela ngo2 o'clock emini zona esemsebenzini uthi hey man khawuphinde niphela vesi. Hallelujah. Khona la vesi lisithi ngamnika xa ngene ecase review zolo ndihamba nobukho ndihamba nobukho nomelisa anovuyo waphindwa fowuna futhi wathi ikhona la vesi lisithi. Hallelujah. Hallelujah. Xa ndilalayo sendibuye badropa ndibuyayo waphindwa fowuna wathi ndicela ke ngokulanda wethi emveni kokuba usosenza le. Hallelujah. Ngoba andiyoni itshomi katata uMorolo tunhlobo uba ndiyitshomi yakhe ndizamxelela izinto ezofuna zimvise kamnandi ezizamkityaza kodwa kanti ngoba ndiyetshomi naye ndifundiswe olufunayo enthathe aliyeke ongalifuni. Hallelujah. Hallelujah. Lebangcwele uba ngayitshomi nomntu ingaba ingxaki ngoba kuza kuthi kufuneka sithethe inqoma izawuthini itshomi yam. Hallelujah. Kodwa bangcwele singabantwana bakaThixo. Singabazalwane. Asikho apho ukuze sithathane. uThixo sincede. Hallelujah. Hallelujah. Bendibalisa ngose-Otsoni benikhona epasikeni. Tata unyaka wami wayitshomi yam kanje sihleli for 14 years ihlala sobabili bawala. Yayingabe khona amaxesha sihlala endlini enye xa khona isimo esitshe masekube njalo siphinde sihlukane ayohlala emakhaya phinde abuye. Kodwa okoko saba nje futhi seyelisela sike sihleke ezinye nabo. Kodwa xa sifikayo evangelini ndiphake apha opposite the road ndifaka isikhindi ndafaka ibhukhwende. Hallelujah. Uthi ngeke iyam ngohlobo xa izawulunga. Njani ukunxibe ngohlobo ukholwa. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba uba nesibindi ngoba uyakwazi ukumxelela ayam ngohlobo akathi le ndoda iyashumayela. Lithi ndoda zawukhosa indlela ndingene kwakho uthi no abantu abangakubona abantu kushumayela njani lo. Ndibe nje kuba la hayi kwathi itshomi. Hallelujah. Itshomi ziyawuyeliselana kodwa yena uThixo
lithi ke ngokweli verse chapter number 13 ohamba nezilumbo naye uba sisilumko. Hallelujah, hallelujah. Uzakumisela ngobongo monakalo wona abadala wayaguga wena usemncinci ngidla ubomi kodwa nizake ndihambe nawe abathethe ngibone izanibeka phi le ndawo. Hallelujah. Ngiqinisele abantu abantitha ngohlobo nje nomnye ayikhumbula into yake yenziwa Itshomi yakhe. Khumbula bathi uba ndandivana kanjani na into andenza yona. Nina niyazi indaba yelizwe. Yona yabona umtshato ngana 20 years ngomini ngixoshela. Xa ndifika lo mtshato lo kwaphakameni intombazana Itshomi yale ntombazana itshatwayo. Uyayazi Itshomi? Yaphakama kuthiwa izawuthetha Itshomi yale ntombazana itshatwayo. Walanda futhi ibala. Sifunde kunye eprimary kwenzeka le nale nale. Safunda kunye high school kwenzeka le nale nale. Sagena sonke tertiary ePretoria University kwenzeka le nale nale. Hayi futhi okoko safunda sonke sipasa sonke senza zonke izinto. Inye into akanishiya kuyo. Sanganishiya nakwenye into ubani. Wanishiya into eyi-1 cha. Kodwa ngizixela wahleka. I was 20 years old. Kwenzeka xa sibuya kwi-reception okanye sibuye eholweni siya kwi-reception ndakhwela kwibhakhi eyayikhwelela ndana 20 years bangcwele eyayikhwelela ntombazana Itshomi yalo utshatwayo. Xa silabe ebhakhini sitshela abangemva ushushu mosi ziyalandelelana imoto zenzala bambuza abanye hayi bobani wakushiya entonini ubani uthi anifuna ukuyazi anifuna ukuyazi ubani kaloku wanishiya kule ndoda itshatayo. Le ndoda le yatshata nayo le wanishiya kuyo wathi khwana ngomuntu ebhakhini. Uyayazi Itshomi iBhayibhile alixoli lukho mfana wami.